Mayap a yabak pu. Talakad tamu pu. Indung alamusing keka ke dalu, manaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa migdeitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan ta ya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ning mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Maria, alang dungis, dala ning unang mepili bayu ing pamaglala. Magdalang ta, dumela. Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena. Itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, ning isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasngawan karing masakit ampong maghingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatalan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itangan pu. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kaidunan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan, keking Indu ning alang anggang saup. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba antimo ing kekang Anak i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdalapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapeperwisyu. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atatuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami kareng kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasya magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Kambe da pu ding kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, larawan tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan king aldo nang kebaitan Dante Mamangun. Para king special intention da re Ditz and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Angelina Lising, Remigi Mateo, Angel Pajardo, Monica de Leon, Bianca Lising Santiago. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Florencio, Andrea, Carmelito, Paz, Cheryl, Bonifacio, Arsenia, Emiliana, Julio, Lerma, Enrico, Ramon, Milagros, Johnny, Miguela, Rosario, Federico king keyang first death anniversary, Hetty May king keyang 9 days, Edelberto, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Kaniting aldong iti pagmasusyan taya ing kapiesta nang San Mateo, apostol at ebanghelista. King mipnung kababan, aduan ta ngeni ing kapatawaran ning Dios karing kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Ikang metung mung Dios at Ibpa ring sablang tau, Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban ausan ding makasalanan, Kristo, pakalulu. Ikang magkalub makabukud a kalam king balang tau, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluluran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluluran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluluran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, pinili me ing metung a talapanyingil buis, ing nuan a Mateo, ban makirake king dangalan ning apostol. Kapamilatan ning keyang alimbawa at panalangin, saupan mu ke sanang tuki kang Kristo at manatiling tapat king kekang kasuyuan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aku a makasukul king uli ning Ginu, makisabi kung mayap kekayu, king mibibie ko sana agpang king sukat nang daptan ding inaus ning Dios. Magpakumbaba kayu sa, maganaka, mapibabata, at misaup-saup, kitmuan lugud king metung at metung. Pagkapilitan yung papanatilian ing pangametung a ibat king Espiritu, king kapamilatan ning kapayapan a bubuklud kekayu. Metung ya mu ing katawan, at metung ya mu naman ing Espiritu. Antimo nung makananung metung ya mu ing kapanayan a kekong keyaus. Atin mung metung a Ginu, metung a kasalpantayanan, at metung a binyag. Metung ya ing Dios at Ibpa ya ngan. Ya ing makiupaya darapat king kapamilatan da ring sabla, at manatili karing sabla. Ing balang metung kekatamu, mipagkaluban yang makabukud a kalam, agpang king sukat a pagkalub nang Kristo. Ya ing migkalub kalam karing tau, pigkalub na karing aliwa ing maging apostol la, karing aliwa naman ing maging propeta la, ding aliwa naman ing maging talapanaral la, pastor at talaturu. Depat na iti ban isadya na la ring sablang mepili king kasuyuan at ikasulung ning keyang iglesia. Ban kanita itamung sabla, misasanmetung tamu king pamanyalpantaya at pamangilala king Anak na ning Dios, at maging ganap ing kekatamung pangatau, agpang king pamakiwangis tamu king genapan nang Kristo. Amanu ning Ginu. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Papasyag ning banuang maleparan ing dangalan ning Dios. Pakilalan nang sikluban ing keyang depatan. Ing aldo babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging tutuki. Alang amanung sasalita ra, nisiwalang dimdam mu karela, makanyan pa man, king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Alleluia, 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 alleluia. Pupurian da ka, O Dios, kikilalanan da ka anting Ginu, ing maligaya mung kapamisanan, ding apostol parangalan da ka. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Kabang maglakad ya i Jesus, ikit ne ing metung a talapanyingil buis a milagyuan Mateo. Makalukluk ya king keyang opisina. Nganang Jesus keya, "Tara, tuki ka kanaku." Agad-agad tinikdo ya i Mateo at tinuki ya keya. Inyang i Jesus kasalukuyan nang makipangan keta kari Mateo, atilu naman karin ding dakal a talapanyingil buis ampon ding makasalanan. Mekisulu la keya at karing keyang alagad. Ding mapilan a Pariseo Ikit da iti at ngarang sinabi karing keyang alagad, "Bakit makisulu ya karing talapanyingil buis at karing makasalanan ing kekayung maestro?" Dimdam nong Jesus at nganang mekibat, "Ding taung alang sakit, e la mangailangan doktor, nune reta mung ating sakit, ila ring mangailangan keya. Pagaralan yu nung nanu ing kabaldugan nang anti kaniting kasulatan, 'Lunus ing buri ku, aliwa ing sakrifisyo.' Pablasang e ku dinatang para ausan ku la ring banal, nune ring makasalanan." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ninu pu reng fa-follow yu o kaninu ko maka-subscribe king social media? King Facebook, king YouTube, king TikTok, ne, king Twitter, o king Instagram? Ninu pu? Kang Father Pierre. No? Ngara pung sasabi, nung ninu kanu ing fa-follow mu, kung ninu kanung content o nanung video ing buri mung panalben, it reflects about your, kung nanu ing kekang kaburian, what are your interests in life. Deng aliwa pu, tutukyan da la reng maglutu, ne, retang cooking. Kaya pin, deng fa-follow da, detang maglutu. Nung makananu dang agampanan ing pamaglutu, magkadenang masarap at unique a pamangan. Deng aliwa naman pu, mahilig la king travel. Anya pin pu, maka-subscribe la kareng travel vlogs a ausan tamu. Deng aliwa naman pu, buri da ma-nourish la kasalpantayanan, kaya maka-follow la kang Father TikTok. Ne? O ninu pa mang manaral king amanu ning Dios. Nung ninu man pu ing kekayung fa-follow o maka-subscribe kayu, it reflects about what is your interest in your life. Ngening aldo ngeni, pagmasusyan taya pu ing kapiesta nang San Mateo. I San Mateo, o king aliwang lagyu na Levi, metung ya pung talapanyingil buis. At king panaun na pung Jesus, deng pung talapanyingil buis, kukonsidera da la pung makasalanan. Uling balu tamu pu ing kalakalan, pag pisasabian na ing pera, pag pisasabian na pu ing buis. Anya pin pu, they were considered as one of the public sinners during the time of Jesus, the tax collectors. Dapot, ikit tamu, nung makananung inaus ne ning Ginung Jesucristo i Mateo, ngana, "Mekeni, tuki ka kanaku. Come, follow me." Ini pu ing panagkat nang Jesus king metung a talapanyingil buis. At ikit tamu, nung makananung ala ya pung pinili ing Ginung Jesucristo karing kayang pakiabayan, makasalanan, kalulu, maina, alang agyu king bie, reng malilele king kekatamung king lipunan, deni pu kaluguran na lang Jesus. At ala ya pung pipilinang ausan. "Come, follow me." At mekibat ya pu ining makasalanan, i Mateo, tinuki ya pu. At ing sinabi na pu ning Ebanghelyo, agad-agad tinikdo ya i Mateo at tinuki ya kang Jesus. Look at the response of Matthew in the gospel. Quickly, agad-agad. Neng kai pu, nung lawen taya pu ing bie tamu, potang itamu ausan da katamu, anggang ninu man pu, king cellphone man pu o nanu, neng kai e tala pu sasagutan, neng kai pipilinan tala ring re-replyan tamu, neng kai maka-ignore la ring mensahe. O kaya naman, Potang ating mamaus kekatamung personal, neng kaya tala pagbuklatanan agad pasbul. Dapot ikit tamu na nung ing Ginu na ing mamaus king bie mu, agad-agad tamu sanang makibat. Nung meyaus ka king kasuyuan, bakanta pagsilbian me king pisamban, o ating mengumbira keka, o menakit kang pamangailangan king siping mung bale o king pamilya mu, o menakit kang taung mangailangan, nanu ing kekang pakibat? Agad-agad ing pakibat king libutad na ning pamangailangan. At king libutad na ning pamanaus na ning Dios, e ta na pu tatamad-tamad. E tamu papate-pate. Nune, agad-agad tamung makibat potang i Kristo yang minaus kekatamu ngan. Sinabi na pu ning Ginu tamung Jesucristo, keni pung katataulian ning Ebanghelyo, "Lunus ing buri ku, aliwa ing sakrifisyo." Neng kai pu wa tinangu tamu, bang kanita sumuyu king Ginu. Magain tamung banal a sakrifisyo, mangadi tamu at sisimba. Dapot ating makakalingwan a metung a parti na ning kekatamung pamanuki king Ginu. Nanu pu ita? Lunus. Mercy. Always remember that the God who called us is a merciful God. And when we heed His call, anyang itamu pemintuan taya ing boses na bang tukyan ya, makayakma ya naman ing lunus a panaus na kekatamu. Lunus ing buri ku, ali ya ing sakrifisyu mu. Malunusan, matula, agad-agad a pamanuki king Ginu. Ini pu ing anyawaran na kekatamu ngan, nanu man pu ing estadu ning bie tamu, nukarin taman, nanu mang inari tamu, atin tamang kasalanan kasalukuyan, agad-agad ing panyaus na kekatamu ning Dios a malunusan. Pangadi tamung maging kalupa taya ing Ginu ngeni, atin yang lunus karing kaparang tau. Alang pipilinan, nune akakit na ing oportunidad bang kanita magbayu ya ing tau ngeni at suyuan ne ing Dios, kambe na ning lunus at pakalulu. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Dios, ing keyang Anak, i Jesucristo, at nga tamung sumabi, Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Ulitan taya pu. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Ing Dios parala ya sanang dakal a mangayap a pari at madre, at antimurin mangayap a laikong apostol king pupul ning Santa Iglesia, a maging asin ning labuad at sulu ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang pari, ila sana kalupa ning Ginung Jesus, a yaus dong kapanamdaman ding palpikasala, barong apatawaran a kasalanan, at pakit la sanang makasubaling pamaningat karing daralan a miyayaliwang uring kalungkutan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Para karing kekatang kayanakan a lalaki at babai, itanam ne sana ning Dios ing bini ning bokasyun karing karelang pusu. Akilala ra sanang ing keyang aus at pakibatan dang mitmung kayapan a lub, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Para karing sablang inaus ning Ginu, kapilan man sana maging karapat-dapat la king karelang banal a kasuyuan, at para karetang ginulut, manakit la sanang kapayapan king pakalulu ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung dakal ing Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, mananu na sanang ing Nuan a Virgen Maria, ing Reyna ring Apostol, mamilatan ya arapan ing kekang trono, ban mirinan keng dakal a banal a pari, relihiyosu, at debotong apostol a laiko. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rening panalangin at ain a yampang mi kaniting kafiesta nang San Mateo. Manatili ka sanang mamantabe kekami king lugud mu, kabang pasiknangan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, kapamilatan ning pamanaral ning kekang apostol. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas ro ing pusu yu. Iyatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gawan mong pastul ning kawan, ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karing banua, patnubayan da ke pa ngeni kasalukuyan. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe ing alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mo sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang mengayangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ring apostol, i San Mateo, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka, parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ngeni pu manalangin tang mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu. At keka antimu rin. Ipakit tang ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan. Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Maka Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting Eukaristia, mekirake kami king tula ning kaligtasan, a balu nang San Mateo inyang tinggap neng mabilug a pusu ing Anak mu. Mananu na sanang iting pamangan, pasiknangan na kami kang Kristo, a dinatang e ban ausan ding makatuliran, nune ring makasalanan papunta king kaligtasan ning keyang kayarian, a nung nu ya mabibie at mag-ari manggaman kapilan. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Yari na ing misa, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.